Hoódde íba, duniyair ahéri nobi né náki foóila nobi? Ze? Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor fore ar nobi duniyait aiccé né? Aibó né? Asé né? Nai. أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي. Añárar nobiye formaiyé, añí nobi ólore hótom goróiya. Añár baade duniyar maze ar honó nobi no aibó, nobi no aibó. بعثت والساعة كهاتين. Arekka sózon ra. Ere ol howa. Dunuwa fuainna ne náki uggúa lamba? Mato na ze. Uggúa lamba, uggúa. Ol dunuwar maze ekka gori farok asé né? Nai? Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, ibá añí, ibá kiyamot, duno olor maze den kissú nai. Añí edde kiyamot aiyé foijjonto ar maze nobi no aibó, nobi no aibó. Buzí faijjó né no buzí? Abar ol uggúa ki hoiyé de uwá? No mato ká? Hé, añáttu bare kiyamot ekka gori lamba uwá. Kiyamot ekka gori ki de? Kiyamot hoóñtte aibó? Honikka hoi fare né? Mato na ze. Honikka hoi fare né? Duniyar maze fañssán jinis en asé, ziín Allah bade ar kiyó no zane. Hoón jinis? Onora tó adil loi mai. Komputare zane né? Mato. Mobaile? Bigyanike? Boiddoye? Ze? Amir sábe? Foóij sábe? Fir sábe? Muhtum sábe? Mufti sábe? Auliya, abdal, gous, kutub, zedún duniyar maze asé, kiyó no zane hoón jinis. إن الله عنده علم الساعة. Ek nombor or maze kiyamot hoóñtte óibo, Allah bade kiyó no zane, kiyó no zane. Kiyamot hoóñtte óibo de yián honikka zane né? Añárar moktobor maze foráre Tali Salam hoi zibá kitab asé, íbar maze Muhorromor 10 tarikor cúkkurbaré jumar baade kiyamot óibo hoiyé. Mane ze Kurane Pakor maze Allah formadde, Allah bade kiyó no zane. Allah bade duniyar maze ek nombor zanoiya óiye de Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Kiyamot hoóñtte óibo de yián Allah bade añárar nobiye dua zane né? Ato na ze. Hadis corifor maze asé, Eddin Jibril alaihis salatu wassalam añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamor hañsé uggwá insánor cokolor maze aiyóre nobir añçu loi, Jibrilor añçu loi bazai di boi, hokkán jinícor sual zuwab goijjé. Ene lastottú ekkán sual goredde Jibril alaihissalame, kiyamot hoóñtte óibo? Hoiyé mottor Rosulullah sallallahu alaihi wasallame juab ki diyé? ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. Kiyamot hoñttu óibo de yián sailottu bare mosule no zane. Yáni sual goróiya óiye de Jibril alaihissalam. Jibril alaihissalame sual gorédde Allar oçale né náki íbar mon dokka? Mató na de. Tóile asól sual goróiya hon? Allar. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, sual goróiya zibá asé íbattu bare, zibáttu sual gorá zar, íbaye kiyamot hoñttu óibo no zane. Yáni Allah bade añí nobi uddúa kiyamot hoñttu óibo hoi no fari, baicca hotá. Buzái faijjí né, no buzái? Hoiyé mottor Jibril alaihissalame fusár lodde, "Ó bái Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiyamot hoñttu óibo de yián zodi one no zano, kom az kom kiyamotor kissú añáráre alamot bato." Onora buzái fari né, no buzó hotá? Buzá zar né de hotá? Rosul alaihissalame hoódde kiyamotor kissú nicáni hoi faijjum tóile añí. Ki? Hoódde, أن تلد الأمة ربتها، وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاع الشاء يتطاولون في البنيان. Hoódde kiyamotor alamot óiye de, bañdiye baccá biyaibo. Bañdiye, yián buijjó né no? Ortát, gorib maincór fuain dhoóñr dhoóñr kemota ola óibo. Yián faa zar né duniyait? Mato na. Beci beci niror maincór fuain usol usol bilding bañdibo. Faa zar né? Iín óilde kiyamotor alamot. Tóile hár lamba ói zargói bái, onora ki hoiccó, abar duri ikká tel fari giyé de. Bái o dustó ar buzurgó, kiyamot hoñttu óibo de yián Allah bade nobi uddúa zane né? Mato na bái. Tali Salamor musannef Mufti Kefayatullah sáb rahmatullahi alaihi, Pakistanor alem, íbaye keéngorí Muhorromor 10 tarikor cúkkurbar juma bade kiyamot óibo de yián hoiyé. Íbaye kiyólla hoiyé de hoóbar mazé? Onoráre arekkúa mesal di. Boro fua uggúa gór no golér. Fuar bafe nanare hoódde, "Mamu, tuáñr nati fólanar lai beci duk fair, íte górot no aijjé, aijja 10 dinor baáre baáre tái tái goijjé, añár hotá yó no fúne." E hoiyóre nanaye hoódde, "Ura, fua biyaiyé de, fuaindór anni attáte nam leibo. Fuaindór soristor ate no buzós. Fuaindór sogór kuna lal óiye de yián loi uçáite bourottú óiye de bou nuanó de tola fua gór no golér de eri." Toh fuar bafe hoódde, "Mamu, fualla bou uggúa soó tóile." Nanaye natilla bou uggúa saitó zar théng háli. Sai tai aigiyé bou cúndor. Sar me cúkkurbare no buzó, ful tuli dito zaibo hoiyóre dur gorí aigiyé. Iín natiye hóbor faiyé. Nanare aidó zai, "Nana, Allah dile tuáñr nati bou saitó gila bóle cúndor no fai." Nanaye hoódde, "Keén cúndor no fai, añár nati zeilla cúndor, bou zeilla cúndor, uan óibo né?" Buijjó né, no buzó? Hoódde, "Aijja cúkkurbar añí abar zaiyum, din tarik dibolla. Bou hára liya foribo." "Hotón zaiba de bái?" Natiye hoódde. "Ó, juma bade zaiyum diri." Babaye dibo de ín baade CNG bára añáttu loiyó. Hone hoó de? No mate. Baba dibo de sát ín baade añáttu 5000 tiya loiyó. Nana giyé, natiye CNG bára gorí di. Onoráre añí ehón hoiyí, ki ful tuli dito giyé de náki din tarík dito giyé de? Ki dito giyé de? Ful tuli di aá giyé goi, ikká só bái. Ki tuli di aá giyé? Din tarík diyé né? Hé? No de. Nana dinna CNG ziyán loi giyé yían loi aité. Ek nombor sekoriyor maze nati zai boriye. Natiye welcome di nanare garittu lamai hoó de, "Bái, keén keén goillá?" To nanaye hoó de, "Bái, aidde masor 20 tarík cúkkurbaré tuáñr din tarík fori giyé." Foijjé né din tarík? Uán no buzó né ki onora? Din tarík foijjé né náki ful tuli di aiyé de? Aiyé de ful tuli di natire hoó de, "Agami masor 20 tarík cúkkurbaré tuáñr din tarík." Enka hoiyé, saiyó. Natiye hoó de, "Agami masor 20 tarík óile aziya e masor 28 tarík." 20 tarík edde 28 tarík óile ar hodin asé? 22 din. Hodin? Ó mare. Natiye hoó de, "Muté 22 din asé, ham de beci táiyo" buli hoi. Nati baat duare górot aiyé, bañc beci dibar duanot zai, bañc, ciba bañc 50 loi, faiya bañc 200 loi, ekkuare dari tela gari loi górot aiyói. Aiyóre tar foddin gór di, fua cóo nize bare gusolhana banar, rum fit gorer. Buijjó né, no buzó? No buzó bolla? Din tarík foijjé né? Amate ba. No fore hoi bade yó, nanaye foijjé hoiyére, natire ki golaiyé? Ó bade ki, no mato ká, ki golaiyé? Há? Gór golaiyé. Kiyamot hoñttu óibo, Allah bade kiyó no zanile yó. Hozorot Mufti Kefayatullah sáb rahmatullahi alaihi Muhorromor 10 tarikor cúkkurbaré juma bade kiyamot óibo. Duniyaire e hotá zanai diyé de. Nanaye zen tarík no furi bade foijjé hoi natire gór golaiyé. Sokka kela, gerabut kela, 100 kela, Free Fire kela, One is better team, amar Man U, Chelsea, Liverpool, sabbar bol kela zadde fuainol, zin mosoinno goler, inore Muhorromor 10 tarikor cúkkurbaré juma bade kiyamot óibo hoi, mosóit golaibolla din tarík foijjé hoiyé de. Buzí faijjí né, no buzón né? Buzí faijjí né? Halaki kiyamot hoñttu óibo, honikka zane né? إن الله عنده علم الساعة. Kiyamot hoñttu óibo, Allah bade kiyó no zane. Howan hotá hoiyum hoiyé de. Ya howan báiyo. Dui nombor maze, وينزل الغيث. Allah formadde, zor hoñttu dibo, Allah bade kiyó no zane. Zor hoñttu dibo, honikka hoibar né? Are? Ze? Baitta baitta gori hoi onorare. Tin nombor maze, ويعلم ما في الأرحام. Mar feçor maze ziba bacca asé, e bacca iba maiyafua ne morotfua, hala ne ranga, furussaf ne addainna, iba hone zane de? Honikka zane ne? Aiyo, e hoile. Notun biya goijjé de fua, tiya tuwa asé, godfather mikká fua. Godfather hoile otto otto. Godfather mikká fua, tiya yo asé. Nuwa biya gori tar bouttú gar somoi. 6 mac ói giyé, 6 mac ói giyé. Baf 3 din age giyé, Mazé bou uggwá théng gali al diba tucú gorí saitó giyé. Gór háli mikká no óiye, ettór mazé bouwore hoódde lo, bura gade. Hoçé, hoódde ekká hospital zaitam. Tará dunízone sur gorí maa bafe foribare fán Koksbazar Al Fuador mazé giyé, zaiyóre dhaktorore hoódde, dhaktor sáb, añár bibi uar feçor mazé asé de íba morotfuane maiyafua ekká soó saiyé. Dhaktore kompiutar di saiyé. Sai baade dhaktore 2 gónta baade rezalt nelai diyé de hoódde, tor baiccá morotfua. Tor baiccá ki fua? Ite kúci riport yián ze bolla bek bóril hoil, Kutufalong ai. Lambaice rastar matár Al Modina hotel ottú, Zomzom hotel ottú agagura feri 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 sumga suna asé de duanot boi. Iku uçá añár cóor kó. Añár cóor kó uçó. Hoódde bade no hoi Allah dile morotfua bole. Ki fua bole? Mari di bazi. 6 mac óile baiccá óite ar ho mac asé? Aró 4 mac nái? 4 mac baade baiccá ódde morotfua óiye. Ki óiye de? Tóile hone zainné? No mato. Zanai hone diye? Kompiutare. En no né? Allah formadde, mar feçor uggwá ki diyan Allah baade ar kiyó no zane. ويعلم ما في الأرحام. Allah baade honikka no zane, mar feçor baiccá ki diyan. Yade hone zainné? Tóile en hoó no fare né? ويعلم الكمبيوتر. Hone yó zane? Kompiutar yó zane. Bole, sáb, no zaiyó goi waz koi. Allah baade kiyó no zane hoila, yá to kompiutar yó zainné. E hoile, ki diyan zainné hoilam? No matiba. Morotfua diyan hone zanai diye? Rakó. Itattú morotfua diyan hóbor fai, itar górta dor foñs zaibo gottu, bouttú gar somoi. Hána base deri ówa 2 maicca. Iti ói giyé, itattú fúniyóre hoçé giyé, honnán giyé de bái tui? Hoódde Al Fuadot. Iti ói giyé Al Fuad. Al Fuad ze dhaktor hoódde, ó bái, dhaktor sáb ze, añár bibittú ki asé soó sai. Dhaktore fusár lodde ho mac óiye? Hoódde 1.5 mac. Fol falla. Dhaktore hoódde, fol falla. 1.5 maicca hána base de maiyafuare kompiutare sai fare niki? Ín 4 mac baade aile sai fare de. Zagói, 4 mac furaile aicc. No buzó falla. Buzái faijjí né, no buzó? Buzái faijjí né? No buzó? Ebela yó, Allaye mar feçor bútore ki asé de yián zane. Buzái faijjí né? Zane hoi diba, aib no goriba. Morotfuar nutfa, maiyafuar bacca dani zedin faraiye, edin loti zane dibar nam hon? E nutfa ibattú maiyafua óibo né, morotfua óibo, hone zane de? Komputare zane né? Mato na de? Komputare hoóñtte zane de? 4 mac furai gile goi, ikká zane. Onorare añí dahái. Ibá ki? Ibá ki? Keéngori hoibaijjó? Hé? Banaiyére dahá zate tola hoibaijjó de one ze? Allah zate pake ze tuáñra bái o dustó buzurgo, morotfuar nutfa maiyafuar bacca dani zai 4 mac bade saban aban banai félaiye. No buzó niki? Bacca zetó furussá ói giyé goi, komputare hoibaijjó de. Felasottú gorom faní diyóre saá fata no dite, no buzó de, ki óibo de yián zane de ibar nam hon? Buzí faijjó né, no buzó? No buzó Allah bái. Duniyar komputare zane de. Ki komputare zane de? En zano yó tui buli, hána base de giyé de ibar yó tui zane buli wa óitto. Ibar yó zane de óitto. Faijjó né? No base. Mar feçot ki óiye de yián zane de iba hon? Allah. Hon bái óiya? Mato na de. Illa zodde de riya, añárar memaza maze uggwá muti akrong. Miyalar bos kori uggwá memaza maze giya asé. Zodde de bole, itara hoó de. Ítara buzái faijjé né, no buzó né? Ítara hoó de, zodde de bóle, beilor gorom zettót maze doriyar maze foribó, doriyar faní gorom óiyere uor mikká uçí báf bonibó, báfottú miyala bonibó, miyalattú zod de de. Miyalattú ki de de? Hotá gom gorí buijjó de. Beilor gorom hoçé forile? Doriyat forile, doriyar faní ki ói? Gorom ói ki bone? Báfottú ki bone? Miyalattú ki de de? Ene Allah nái, nauzubillah. Eto dite Allah nái niki? Mastor uggwá, moloi sáb uggwáre hoó de. Te moloi sábe hoó de, bái, ói buzí faillám. Buzí faijjí? One hoiyé de hotá yián sáf gorí buzí faijjí. Beilor gorom doriyat forile, doriyar faní gorom óiyere báf bone, báfottú miyala bone, miyalattú zod de, lak keéñre, uéng keéñre. Thík asé? Ó mastor sáb, ze beilor gorom doriyat forer hoór, beillán hone banaiyé? Allah nái hoó de tui. Ze beilor gorom doriyat forer, beillán Amerikaye banaiyé de né? Mato na de. Mato? Raciyaye? Franse? Britise? Caina? Ostréliya? Japan? Thailen? Singapur? Kambodiya? Malaysia? Indonesia? Borma? Bangladec? India? Pakistan? Afgan? Iran? Irak? Kuwait? Dubai? Saudi Arobe banaiyé de né beil? آفتاب بنانے والا کون ہے؟ سورج بنانے والا کون ہے؟ هو الذي جعل الشمس ضياء۔ سورج بنا کے تو نے رونق جہاں کو بخشی، رہنے کو یہ ہمارے اچھا مکان بنایا۔ Beil banaiyé hon? Allah. Bái o dustó buzurgó, beilor gorom ze doriyat forer hoór, beillán hone banaiyé? Abar ze doriyar maze beilor faní, beilor gorom forer, doriya hone banaiyé? Doriya banaiyé duniyai né naki Allah? Eriya Bangla fanle, India fanle, no buzó? Amerika fanle, tor bor dinna fanle. Nam diyé de, doriya banaiyé hon? هو الذي سخر البحر۔ Allah formar de, ó zat, ze zate doriyare tabedar banai diye, sakhara bamana, ai, ki hoite mone raikké soya? Añí zeén mone hoó en gorí farir de faní. Fanír uottú no solaileyó doriyaye mana gore né? Mato na de. But solaile, cip solaile, samman solaile, bingi buaile, rok zal, tana zal, ze zal buaiba buo, mana goijjé né? Engori doriyare baga goróiya zat hon? Bái o dustó, ze Allah beil banaiyé, doriya banaiyé, e Allah ibá asmanottú zod dóiya hon bade nai? Mato na de. Mar feçot bacca dóiya hon bade nai? Mar feçot maze asé de bacca ibá ki diyan zane de ibá hon? Hoón báiyo diya? Hoón báiyo? Kiyamot hoóñtte óibo? Zor hoóñtte dibo? Mar feçor gán hoón báiyo diya? وما تدري نفس ماذا تكسب غدا۔ Aidde hailla ki óibo, Allah bade ar kiyó no zane. Yar ainne dina. Mato na bái. Kene dene? Ere ki? E bái. Dóñr dóñr ere bái, tuáñr tola ne óiye de bazi. Allahu Akbar. Kesa bái? Bái, ya ki? Mator? Aijja ailla din óibo né náki rait óibo, hone hoi fare de? Aijja ailla zor óibo né rait óibo, hone hoi fare de? Yá mone mone añára kéyal goijjí de yá, mesal boro añár bodda kéyal gorí de. Uggwá for example, Allah basaile aijja ailla ledar maze gozir bua diba saito zaiyum. Mone mone kemp goijjí. Fozoror nomaz fori neeli no otto hore. No buzo? Koksabazar bái bondú uggwá diba kol mare de. Doba, tuáñr futtor bou beci norom ói giyé, toratori aiyó. Leda giyé né náki Koksabazar giyé? Hone zane de? Thík na? وما تدري نفس ماذا تكسب غدا. Hoón báiyo? Hoón. 5 nombor or maze, وما تدري نفس بأي أرض تموت. Ó banda, duniyar maze hon hoçé moribi, Allah bade kiyó no zane. Zane né? Hoón báiyo? دوشی ز آدمی را کاش از زور زور، یکی آبدان دیگر خاک گور. Duniyar maze diyan jinise maincóre keñsa luwai tanaban tanibo. Hoón jinis? Ekkán rizik ar ekkán moot. Zar rizik zeçé asé eçé zaga foribo, zar moot zeçé eçé zaga foribo, zaga foribo. Añí moribar leká de Sitang. Honodin Kutuala mori no fariba, Sitang zaga foribo. Imam sáb huzuror mora leká de Allar maze Saudi Arob. Banda, Saudi Arob zaga foribo, Bangladecot tái no faribi. Hoón báiyo diya? Mato na bái. Tóile báiyo, dustó buzurgo. Añí ki hoói de hoór na de? Añára musolman, añárar dórmor nam Islam. Islam dórmo ainné de íba nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam. Islam Muhammod sallallahu alaihi wasallam loi kiyamot loi hásé né dure? Mato na de? Hé. Muhammod sallallahu alaihi wasallam de kiyamotor maze nobi ar uggwá aibo né? Tóile hísabe kiyamot loi nobi loi no buzo Allah de bazaiya né dure? Bazaiya. Ekká gori somaj diri. E no de? Tóile bái o dustó, añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam diba Allah ibare duniyar maze fataibar age, ki goribar age? Fataibar age, ibar loi uggwá bazaiya nobi aiccé ibar age. E nobi ibar nam óiye de Isa alaihissalam. Ibar nam ki nam de? Isa alaihissalam hoó de ibare Allah Rabbul Alamine ziyata asmanot tuli felaiye. Hoçé tuli felaiye de? Allah saile fare né? Manúic uggwáre ziyata asmanot tulite Allattú helicopter laibo né? Plane, drone, missile, dum fiye. Kissú laibo né? Allah. Kissú sára tuli felai fare de ibar nam hon? Isa alaihissalamore haçibálla, Isa alaihissalamore súli cóçaibálla ibar gór señçattú giddi felaiye. Isa alaihissalam góror bútore ibare uggwá Allaye kitab dil, ibar nam ki nam? Ó bazi ókkol, onora ki hoi no faro? Uda Meksi gol hoba diye hoi faro de ki? Isa alaihissalamore uggwá Allah kitab dil, ibar nam Injil. Ibar nam? Injil. Añára mosjidor uggwá logiyé de iba Injil. Hé? Ibare Injil hoó, thík asé. Ibare Urdu maze leké de alif nu, jim nu, Injil. Isa alaihissalamore Allah ziba kitab dil iba alif nu, jim ya lam, Injil. Isa alaihissalamore ze kitab dil ibar nam Injil. Isa alaihissalame góror bútore Injil forer. Señçattú gór ki di felaiye? Mato na bái. Ki goríbolla? Eto not. Zune haçibálla, súli cóçaibálla plan loiyóre gór giddiye, ere bútottu manúic uggwá bóle Isa alaihissalam keén gorédde saito giyé. Gurindi hísabe giyé deri. Ze saito giyé ítare Allaye ek durottu ene cehera bodolai, Isa alaihissalamor dhoil banai, Isa alaihissalam asíl de yót boá goráiyeri, No buzó Allah de. Allah ítare ki goráiye de? Honnot? Isa alaihissalam boiccé de ki de? Bogara eri, Isa alaihissalam Allah hoó de tui sara siri uggúa. Iín bóle Romzanor Lailatul Kodoror din ratiya. Isa alaihissalamore ziyata asmanot tuli félai zettót uçír goi. Isa alaihissalamottu duniyair maze ar honó egana nai, maa baf bade. Maa bade ar kiyó asé né? Isa alaihissalamottu baf asé né? Iín hoilé gótona lamba ói zaibo. Isa alaihissalamottu baf ó nai, bái ó nai, bóin ó nai. Sirif ki asé de? Ettór maze Isa alaihissalam sal siri asmanot Allah tuli félar. Ama Isa alaihissalamore berai tuli hañdir. Ó fut, tui bade mottú kiyó nai, tottú nai bade kiyó nai. Tor sai sai zibon háçailam de fut. Tolla buli añí duniyair maze no fúni de hotá nai. Duniyair manúic beggúne more zenakar maiyafua buli hoói. Aijja tui fua sai sai duniyair maze zibon háço mor, ó fut, tui more félai hoçé zor goi za. Isa alaihissalame mare hoó de bóle, "Ó ma, no hañdis, no hañdis. Allar hókum zeén asé eén ówa foré. Ó ma, tuli aile aijja juda ói gile yó eén ekkán din aibó, ziyánore kiyamot buli hoó. E kiyamotor maçor maze ó ma, tuli aile ói dola óiyum." Subhanallah. Innal qiyamata tajma'una. Ó ma, tuli aile kiyamotor maçot dola óiyum. Ó ma, tui Allah dua goris. Isa alaihissalam. Isa alaihissalamore Allah zinda gorí tuli félaiye. Ato na de. Ehóno asé asmanor maze ziyata. Aibó zominot kiyamotor age age. Ebela Isa alaihissalamor zagar maze manúic uggúa bori asé né? Naki no? Matá asé? Ítara dumbakkar kotol goitte aiccé de ítara wa. Goli saá de Isa alaihissalame ki forer? Injil forer. Ki forer ze? Injil forer. Ítara kintu tani nettó tibare haçibolla nelar. Ítara guzore de bade ai Isa no. Isa no hoile haçibo na. Ítare Allaye ki banai diye? Isar mittu banai diye. Isar dhoil banai diye. Ki dhoil? Ei zabi ítara engori ítara no hoile di no mane, ítare nelaiyore. Dui rewayot, ek rewayotot aiccé de ítare suli sárai félaiye. Suli hoile buzó né? Suli hoile ehón to bol mai crude, fáñci de diba ari. Ar hodune hoó de ibare zorai félaiye, kotol gorí félaiye. Ítare suli sárai kotol gorí bade duniyare diklar di félaiye, Isa hoó de nobi ibare añára suli sárai félaiyi, yá to kotol gorí félaiyi. Ebela onek ke soseni ar kiya? Isa alaihissalamore suli sárai buli hoó, yá to kotol goijje buli hoó. Ze ekkán duniyare ciñaca thok gorer, elan gorer, yá misá né asá? Mato na? Ora saiya. Etún maze Allah Rabbul Alamine formar, "وما قتلوه وما صلبوه." Allah formar de, duniyar insan ókkole, añár Isare tuáñra kotol gorí no faro, añár Isare tuáñra sulit sárai no faro, ولكن شبه لهم. Isa alaihissalamor mitture kotol gorí faijjó de tuáñra. Asolore kotol gorí? Ebela Allah hoó de kotol gorí no faro, sulit sárai no faro. Ítara hoó de añára kotol gorí félaiyi, sulit sárai félaiyi. Har gán loiba? Har gán loiba de? Fan biyari murubbi manúic uggúaye kurbainna gai goru uggúa bazarot beci loi giyé. Angazor cóoror maze gai goru bañdí eri ba fan beci loi giyé. Hore giyé de? Fan beci loi zaibar cómot maze farilla fua manúic ar hodune Goru, aró no fúni zane? Unoré hoóde tuáñra añár goru saiyó ni? Añí ekká fandum besi aiyí, no buzó? Murubbi fan besi aite aite ere kurbainna maincé besi goru no san ne. Te sodor ókkole goru saite giyé de unoré farilla maincé uno hoóde. Farilla maincé, itará sodor ókkole goru saile, farilla manúic zunore saá di, unoré tufusar loile, goru ibá besi bana, hoóde besi ar nide no ne. Te goru ibáttu dud tane, sodor ókkole fusar lode. Ó mare hoóde 2 kezi, 2 kezi dud tane, gai goru ibáttu en hoó. Hodún? Hoóde ekdam 10,000 tiya diya foribo. Há, sodor ókkole hoóde tiya 7,000 lo. Ar no faribi, tiya 10,000 diya foribo. En ten hoóte hoóte murubbi fan besi aiccé. Ki besi aiccé de? Itará hoóde 8,000 lo. Ei gorí di fela hoóte hoóte murubbi hoóde, murubbi ere angasor gutta loi, rosi loi, goru baindá din de rosi kúli, átot dóri buijjá tiyaiye. Longi tongi uá kusa maijjá buijjá. Sodor ókkole hoóde, murubbi, ibá tuáñr goru niki? Hoóde, tui tará dor hoóde, hodin ar farilla. Tui tuáñr goru, tuáñr goru, tuáñr goruttú dud tane. Hé, hoiyé, murubbi hoóde janar bari, zobde dud taibo. Ibá só no biya de baza de tola besi lai dai. Hone hoóde, no mate wa. Hé? Girosto hoóde baza, farilla hoóde 2 kezi dud ta. Hargán loiba? No mate wa. Hargán loiba? Farilla hoóde 2 kezi dud ta, girosto hoóde baza, zen girostor gán lowa za. Duniyai hoóde Isare kotol gorí felaiyé, suli sorai felaiyé. Allah formadde, ar Isare, وما قتلوه وما صلبوه. Ar Isare kotol gorí no faro, suli to sorai no faro. Hargán lowa zaibo? Gai gorur giros hon? No mate wa. Gai gorur giros hon? Buijjó? Isa alaihissalam ottú tamam duniyar insan ólor giros hon? Mato na bái. انسان پیدا کرنے والا ذات کون ہے؟ Hé? Gai gorur giros hon? No mato ká? Gai gorur giros hon buijjá, tamam duniyar insan ólor giros hon? Allah hoóde Isare suli sorai no fare, بل رفعه الله. Allah re tuli felaiyé. Hare tuli felaiyé? Allah re asmanot tuli felaiyé Allah hoóde. Hargán lowa zaibo? Ore bái o dustó ar buzurgó, Isa alaihissalam ottú ibáre asmanot tuli felonor fore Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam ore Allah e duniyar maze nobi banai fathaibar age maze ar nobi nai, maze ar nobi nai. Hotá yián buzaibálla saidde zai, onora edi bakra aile di. Isa alaihissalam ore hoçé tuli felai baade. Ó baade ókkol ekká maitto na. Isa alaihissalam ore hoçé tuli felai baade. Añárar temendo Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam ore Allah duniyar maze fathaibar age maze nobi asé né? Nai. E nobi sára zomana yián bole 600 bosór. Ho cót bosór de? فترة ما بين عيسى ومحمد صلى الله عليه وسلم 600 سنة. رواه البخاري. Buhári Córif foila hondor ebbe ahéri hádis. Buhári Córif awalor ebbe ahéri hádis. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, Isa alaihissalam edde añí nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamor maze ho cót bosór asé? 600 bosór. Yián nobi wala zomana né naki nobi sára zomana? Hé? Nobi zodi nai de óile duniyai andár né for? Hé? Bái o dustó buzurgó, hotá buzibálla cesta goijjó ze. Dinor maze bel uçíle foór né andár ó? Hé? Bel uçíle horam fuk táke né? Mato. Mucá, abbissu táke né? Bel uçíle foór ónor fore horam fuk tattá ceri gole goi, mucá góror kunot gole goi, abbissu gat gole goi, bak balluk zol gole goi. Thík na? Ettór maze bel goli andár ói zaibou goi, horan fuk totta goróttu neelibo. Musa kunottú aiyóre, maincór hanor gura gura aiyóre, "Mamu, ငါလာနေပြီ. Mamu, añí aiccí," en hoibo. Gator bútore bissú neeli maincóre kút maribo. Mura golli óile bak balluke maincóre aiyóre dók dibo. Thík né bethík? Bái o dustó buzurgó, duniyair maze nobi hodún, ummot ókkololla belor mesal. Bel uçíle zen, ar bissú no táke, horan fuk no táke, musa no táke. Nobi zodi duniyair maze táke de óile, sur dahait no táke, zenakur, corabkur, nicakur, modkur, mirasur, wokfosur, no buzó, kidnap goróiya, hórabi goróiya táke né? No táke. Nobi zettót no táibo, duniyai andár né for? Hé? Andár ói gele bezen hábbi súnele. Nobi no táke de somoi iyanor maze sur dahait neele, zenakur neele, zattú ze mone hoó en gore. Isa alaihissalam edde Hozorot Muhammod sallallahu alaihi wasallamor maze ho cót bosór? 600 bosór. Óte iyanor maze ki nai di zabe? Nobi nai di zabe, andár né for? Abbissú neille né? Hotenga abbissú? Mató na de. Dutinga abbissú, dutinga horan fuk, dutinga musa. Decór maze beci neeli giyé goi. Nobi sára zomana iyanore Arabir maze hoó de fotrotor zomana, jahiliyotor zomana, andaijja zomana, hóraf zomana, ho cót bosór? Mató? 600 bosóror zomana iyanor maze nobi nai di zabe, zattú ze mone hoó en gorer. Andaijja zomana, keén uddú goijjé hobar no bole de. Hadisor kitabor maze furaiya asé. Ke sóbaiya? Nizor ate, ki asé? Nizor ate meçi loi Allah banai. Ki banai? Meçire Allah banai. Sai banai diyé. Meçire Allah banai, cúndor gorí. Roidor maze fuat di, oinor maze fura di, doro goríyore. Allah ibare sóida di, kualot bazai, fuñzi, zeb ollo, ki ollo? Zeb ollo, ere thaime thaime zebottú nelai nelai fuza gore. Kiyóre? Meçire. Banai de hone? Allaye. Itiya. Ite, ite. Ze fuñzer, te. Ze fuñzer te banaiyé re, te fuñzer dóilla ekka soóde. Golor ciba dhoóñr né náki golor banai dite dhoóñr? Mató na de. Banai de? Ite no dhoóñr de? No buzó bolla de. Yá ze banaiyé te bole abe, zare banaiyé te bole mabud. Mabud mani Allah. Banai dite abed. Allah ibare fuñzoiya. Abed ibare Ismail siga ho, in onottú no lage. Te banai, te ibare fuñzoiya diye, iba ki ói giyói? Ó Allah, sawa, iba ki ói giyói? Allah ói giyói. Hóraf zomana né gom zomana? Andaijja zomana né forola zomana? Ibare zebottú nelai nelai thaimi thaimi ki gore hoilam ze? Fuñze. Mesal, Inte am baganottú Kutufalong bazarot zar. Zaite zaite ek nomboror iyot zai baade meçir maze deikké de, ite zebor loi giyé, tor uggwá cúndor mikká meçir dola deikké. Ettór maze zebor uggwáre nelai hoó de bóle, Allah billah, toré añí etodin sumba sum fuñzir de. Tui te fura cúndor nai bazi. Buijjó né no? En hoi, zebor uggwáre nelai asar mari báñgi, meçir maze cúndor faiyé de ibare dúrai, fuñziyóre kualot bazai sóida di cúndor gorí ibare zebor loi. Buijjó né no? Zaite zaite hoborstanor eddur zai, ite zebor loi de ibattú are areggwá cúndor mikká meçir dola deikké de bóle, zebor uggwáre nelai hoó de bóle, toré añí sumba sum fuñzir de, tui yó cúndor nai. En hoi ibare asar mari báñgi meçir uggwá loi. Añára Ruáingar dóilla re. Añára Ruáinga yé loiya. Bou Bormattú aiyé de uggwá nai né. Bou ri. Amattú. Nai. Ite era aiyóre sóri gore. Meram loi fúañti tare zur bañdí diye. Te meram te iba tulundar fundar dóilla gulgulla bicca. Ite Bormattú aiyé de iba fúañti no, ere furan gasor bainor dóilla giyói. Te górot aiyóre hoó de, Allah billah, toré sumba sum añí bakka baijjé, tui cúndor nai, za, tor 3 talak iba sári félai. Ya hare loiye? Namato. Medamore loiye. Medamore ham gorí, ibáttu yottu fua dubo giyé goi. Ibá ya turunar fundar dul gul gulla asé naki Bangla fañsor dul giyé? Ibár modde tor iye cúndor no falla billa, ibáre talak dibo de. Neka goittó aiccí de no. Maiyafuaindor tika za goríballa, bowa fiya goríballa, maiyafuaindor zindigi mardar goríballa aiccí de no. Mouka faiye buli ene maiyafuain zare mone tare neka gorí faror buli. Zeton mone ton loi faror, zeton mone ton sári faror buli. Dóra no buli thaijjo niki, Allar hañse hotá no uçíbo buli thaijjo niki? Gura gura duwa dudor zadur mare felaiyóre. Ar uggwá bou loi tui Kutufalong felai zam tuli giyós de. E gura fuainnúne baf dhai no fare. E maiyafua besiri nizor fordar bútore tái no farer, sózure duniyat tula forer. Kiyamotor maçor maze hotá uçíbo. Ze mone hén biya cádi no goríba, ze mone hén no sáriba. Allah añáráre buzí amol goríballa toufik ata gorouk. Buzí faijjí né no hobo? Ehón saidde zonorar ya. Bái o dustó ar buzurgo, en ekkán zomana accíl. Nizor banaiya jinícore nize fujjé de. Hóraf zomana né gom zomana? Mato na bái. Hóraf zomana. Mane ze, hoilla hóraf zomana sóde. Ekzone bóle uggwá kumur feille, ki ze? Kumur feille. Kumur uggwár nam diyé de bóle Raced, tar nam bóle Zalem. Tar nam ki ze? Zalem. Raced mani buzurgo. Kumuror nam buzurgo, tar nam Zalem. Háitte né? Mato na ze. Hóraf zomana né gom zomana? Eilla hóraf zomana duniyar maze hocó bosór guzoijje? Ki sára? Mato na bái. Allahu Akbar. Saudi Arob giyé de ítara deikkó, Mokka Corifor maze Allar gór Baitullah ziyán asé yían, ehón né naki ebbe duniyar foila gór yían? Yían duniyar, إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا. Duniyar foila gór óilde Baitullah. Baitullare añára zen towaf gorí, towaf mani fak hon, hát fak don. Baitullare añára zen towaf gorí, éilla agor zomanar maincé goittó. Cót cót bosóror zomana óte yíanor maze yó tará Baitullare towaf goittó dóre. Yá añára musolmane towaf gorí de yá Baitullare hoor findí né naki lenda? Mato na ze. Yá añára Baitullare towaf gorí de, háji óle hój goríbar cót, umra gorí óle umra goríbar cót, Baitullare ze hát fak de hoilam, iín ki hoor findíyore towaf goré, naki lenda funda towaf goré? Hé? Hoor findí goré de. Kintu cót cót bosóror zomana ziyán hoór yíanor maze nobi sára zomana de tolla, añdáijja zomana né, foóra zomana, hóraf zomana né naki gom zomana? Ítara bóle Baitullare towaf goríbar cót hoódde, ítara hoódde mone mone, hoilla añdáijja zomana zaiyó. Bil no táile de na, bissú neele, hóraf jinis neele. Nobi nai de etolla demak hóraf ói giyé goi, honikka buzóiya nai, hoóiya nai. Ítara Baitullah towaf goitté cót hoódde bóle, hoódde ze hoor findíyore añára fuaindór maar fúañti tákki, ze hoor findí besa kina goijjí, ze hoor findí háñça uñça goijjí, ze hoor findí pesra faina goijjí, éilla hoor ín loi Allar dé zai faribó né ki? Hoi, hoor gín bekkín kúli lenda funda bóle Baitullare towaf goré de. Baitullare towaf goré de ki ze? Mato na ze. Baitullare towaf goré de lenda. Buzái faijjí né no buzái? Baitullare towaf goré de lenda. Morot fuainde lenda towaf goré de naki maiyafuainde? Maiyafuainde towaf goré de yó lenda funda. Maiyafuainde towaf goré de yó lenda funda. Morot fuainde towaf goré de yó lenda funda. Allah zate pak Halimun, sobor goróiya. Lenda lenda Baitullare towaf goillé yó Allaye córiye kissú no gorér. Córiye. Baitullare lenda lenda towaf goríbar cót Añár sáb edde naela hoi maiyafua morotfua duizone lenda lenda towaf goribar cómot morotfuaye maiyafuar cúndor dekí cáhawotore rai no fari Baitullar towaf gorédde cómoi yíanot manúic beggúne deké fán, dekédde thaimot Baitullare towaf goribar cómot maze tará duizone zena gorí felaiyé. Buzá faijjó né no buzá? Tará duizone ki gorí felaiyé? Mato na bái. Zena gorí felaiyé. Aiyó ze. Allah Rabbul Alamin Porwardigare Alom. Etún maze Allah zate pakottú guccá uçíyore Allah hoódde, ó duniyar insán ókkol, Baitullare lenda towaf goródde sóiyi. Baitullare lenda towaf gorór, gorór. Lenda towaf goríbar cómot maze ken tuáñra zena gorór buli hoi, Allah zate pakottú guccá uçíyore, añár sáb edde naela maiyafua morotfua duizonore Allah zate pake fattór banai felaiyé. Ki banai felaiyé? Allah sailé fare né? Zena goijjé de yíanolla Allattú ki uiththé de bái? Abar ki uiththé de? Abar ki uiththé? Tóile zena hoóde yían boro guná né cóñço guná? Mato na ze. Yían decót tará de zena hoóde ki guná? Beinna uçí gaa dúi fela foré de. Beinna uçí gaa dúi fela foré de guná né náki boro guná? Buhári Córif edde Muslim Córifor rewayetor maze aiccé, لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن. Imandar maiyafua, imandar morotfua zena goríbar cómot maze iman ziyán asé yían nizor gaattú neiliyóre, فيكون فوق رأسه كالظلة. Gaattú iman neili matár uottú miyalar dhoil uri uri tákibo. Miyalar dhoil ki táibo ze? Tóile bái o dustó buzurgó, ze gunár duara iman neili zagói, yían boro guná né cóñço guná? Mato? Abar ki guná? Boro guná. Hoóde iman neili gele kene de? Gaa dúi felaile abbar aibó to. Gaa dúi felaile aibó, thík asé, kintu bái o dustó, añí edde onottú e hotán hámaká incá asé né, e hotán agreement di, hámaká guarantee di, e hotán hoi fariyum né? Ki? Añí zena gorí de thaimor maze iman neili giyé de obostát, abar gaa dúiyore añí fak óibar age age añár mout aile añí fare né? Amate bol. Fare né? Zodi Allah no gorók, Allah no gorók, añí edde one zena goríbar cómot zodi mout aigiyé de óile iman asé né? Tóile iman nai de óile, bái o dustó buzurgó, bosór thiya musolmanor farat táki, somazot táki, kurbainna gusto háiyore tupi matát di dari rakí baade, fañs wokto nomaz foronor fore zena goronor harone iman sára duniyaittú zagói no foribo na? No foribo? E hotálla bái o, zenar guná beci boro guná. Zenattún basi táibolla cesta goriba. Zenar duara uda, bái o dustó buzurgó, guná de no. Zenar bútore beci bodda hórabi asé, ekkán ki hoi faro ni? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé, ما من قوم يظهر فيهم الزنا إلا أخذوا بالسنة. Facebook or maze, TikTok or maze, WhatsApp or maze, Skype or maze, Rohingya maa boin ókkole Uriyani sokkolor maze zai, abbá bazu di. Bedai bodoli tafik gori bedi, sóbi mariyóre, Rohingya gel buli hoi. Facebook or maze, TikTok ot tuli di, duniyar maze natak, paliyan, telefon, podi, eke dore fore no, to dukko bad. Tui ekzon maiyafuaye Facebook or maze sóbi tuli donor fore, fura Rohingyar bonnai ódde na. No buzó Allah bái. E hotá Allah bái, añí onora hañsé e hotá onurod goittó sai. Nizor zibon ore kontrol goró, fuaindore kontrol goró. Zenar gunattú basaibolla cesta goró. Beci beci hotá hoór, mojlisot hoite corom gore de endilla. Report ókkol añárar hañsé aiyér. Aijja Koksbazarot, Teknafot, añárar koumor halot. Bái ó, nizor fuaindore sólo, nizor fuaindore kabu bútore loi. Hé. Azabe din aile lenda lenda towa goribar somot zena goronor harone Allah taala re ki banai diye? Amar toke hotá banai na dada. E zamana manúc ar gori dekhe ne? Amar te no dekhe? Dekíyore, añára ze zomana nai, for zomana ói, gumra ókkol naki sóiyi ókkol? Hé? Dekí dul hoódde, ó bazi ókkol, asabe de naila, buzurgir maze beci uore foóñiccé de tolla, Allar rehmot tarare insán banai rakón gom no lage. Etolla Allaye tarare ki banai félaiye de? Fattór banai félaiye de. Ói Baitullah háica hoiye asé, adá tuya. Baitullah fudá ottu hoddúr zere Zomzomor kuwa. Zomzomor kuwar ekká gori fudá ottu zere duwa fahár asé, uggwar hoóde Sofa, ar uggwar hoóde Morwa. Sofa Morwar maze hát fat diya fore, háji ókkol ottu, umra gori ókkol ottu. E fattór dunuware nize ítara, uggware Sofa fahárot uijjé, ar uggware Morwa fahárot uijjé. Ó Sofa Morwa duñribar cómot, Sofa fahárot gele fattór ibare ekdom sudi ore sinat bazai, ki lode bole? Namate bole. Ki lode bái? Borkot lode. Gom fattór no hóraf fattór? Ó, Allah, de maze de naki? Ene gom ói zabe de. De maze de fattór ore tara Allah buli hoi, sóida gore fuzer. Buzá faijjó né no? Sofar yián buzai duri Morwa fahárot gele, Morwa fahárot gele ibare sinat bazai ore fuzer. Buzá faijjó né no? Ella, ella zomana 600 bosór giyé goi. 600 bosór baade zai. Ettór maze Muhammad sallallahu alaihi wasallam duniyar maze aiyór fore Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallamor uore Kuran diye. Kuran mutabek musolman ókkole namaz fore, ruza rake, zakat der, hoj no gore né, umra no gore né? Goribar cómot, sai ze. Umra goribar cómot, hoj goribar cómot, hoóde hoóde Baitullah tawaf gori, Sofa Morwa duñra no gore né musolman ottu? Sofa Morwa duñrile, iya, waz buzá ekká dukor dor na. Sofa Morwa fahár hoóde re, fattór duwa, fattór duwa accíl né? Namate bole. Musolmane raikké naki bái, uitará félai diye. Félai diye re. Félai diye, félai diye, musolman uggwá mone mone bábe de. Ehón fattór Sofa Morwa fahárot nai eri. Ek zomanar maze to 600 bosór foijjonto ere fattór in accíl. Ei hísabe añára Sofa Morwa duñrile gom no óibo Allah. Hé fattór accíl de, ze fattór tara tuijje, eilla zaga ín asé, añára duñrile gom no óibo Allah. E ó musolmane bafera, Allah zate pake asmanottú Kuran Corifor ayat nazil gorer. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما. Allah formadde, ketta kenna? Hotodin Allah maze itara Sofa Morwa faháror maze zenakar Zena gorónor duara dhem mariyóre añí Allaye fattór banai félailam de, héilla fattór Safa Marwar maze hoddin tará fuddír buli fattór indi ya nai. E hotálla, tuáñra ehón hoj goríbar somot, umra goríbar somot Safa Marwar duñrot dóile, فلا جناح عليكم, tuáñrar uore honikka uore guná no óibo. Ortát Safa Marwar duñra óibo. Añára buijjó né ki no buzó, añára aiyó. Añár moudu yián no, añí yián hoitá diya. Islam dormo aibar agottú duniyar maze hocót bosór, hocót bosór, 600 bosór. Ze ekkán zomana guzori giyé, yián añárar diya zomana né, for zomana? Mato na bái, gom zomana né naki hóraf zomana? 600 bosór. 600 bosóror zomana, yiánor maze morotfuain accíl naki maiyafuain accíl? Maiyafuain accíl, morotfuain accíl. Bái o dustó, ei 600 bosóror hóraf zomana yiánor maze ze morotfuain accíl, ei morotfuain ókkole bóle temmen sesse alok babe, e zomanar maiyafuaindóre bóle alok babe diyan zulum goijjé. E zomanar maiyafuaindóre e zomanar morotfuainde alok babe hoón zulum goijjé. Mato na bái, hoón? No matiba? Ó bái, hoón? Ek nombor zulum duniyar hotá hoi, añí ekka gori dim, incállah. Hoón zulum goijjé? Ek nombor maze maiyafuain óile ziyada ziyada bóle tará meçi di garai felaito. Maiyafuain óile ziyada meçi di mari bade gaitto de naki ziyada garai felaito de? Sóhi kitabor maze, hadisor kitabor maze furaiya asé. Uggwá maincóttu, uggwá maincór bibittú gat hamol óiye, baicca óibar ottu dini mane mittú óiye, etor maze suamittu soforot nela fore, cruising nela fore. Zaibar somot bibire hoi zade, "E bibi, añáttu soforot za fore, tottú baicca óibar ottu óiye, baicca zodi maiyafua ó, añárar bor dinna dile tún ze añára, añárar bor dinna rosom mutabek, zodi maiyafua ói dóile, maiyafua óibare ziyada garai felis." Hone hoi zade? Mato na bái? Berai hoi zade. E hoi zamai giyé goi. Aile bóle ki besarattu ere sofor lamba óiye. Ere maiyafuattu ore baicca maiyafua óiye. Baicca ki óiye? Maiyafua óiye. Maiyafua óile yó házar óile ma. Ma hoó de íbaye nizor fuaindóre maribo né? Mattú fuaindólla ador beci né hom? Eilla mar naformani goródde, baicca fuainde. Há? Bái o dustó, Allah toufik dile ar di hoiyum, to lamba ói zagói, ma babar gótona ar di hoiyum. Ma nizottú dettor maze ze boiye zir fore kotol no gori, dukke dukke zir fore fali dór ói giyói. Ebar ki ói giyói? Todin bout din fore abar zamai sofor nil din duk gora zaicce. Górot aibar deke de zir fore górot. To zamai bibittú zalot diba hare zir fore, hode diba ar attiyo zir fore, añáttu beraite aicce de. Ore bai jin ono obo. Illa etor mikki diri zir fore, illa etor mikki diri ya. Ebbe dór óiye de no. Añára de no Kuran Córif fore de tor nani aillari. Beraite aicce bóle zamai ar kissú gori fare na. Dóri mari óiye to. Zir fore soforot to aicce diba zir fore baf ne naki sasa? Babore zir fore ador gore. Zir fore, babottú thaimor uore zin lagi nani der, bisi der, nozolla fani ani der, hor dui der. Babottú no zir fore ador ador lar. Zir fore babore muhabbot gore de, babe zir fore doya gore din, maye deki, o hotá hoi félaiye. Ode tui ze zir fore tore enguri tuáre hédmot gore, tui ze zir fore ador goro, iba tui bera zai ze zir fore tui gara gara tui la diba. Iba niki tole? Enguri to. Dó mari babe fora hañdor loi, zir fore ador loi, kuttun egi zar goi mikka. Ede ede hoddúr zaiyóre gattala boi, zir fore gattala boi gora iri. Zir fore dunu soke deke ban babe gat kure. Gat zeto kure kure tor kujjo onor kore. Gat Bái, hozur sáb, huzur gam gat goríbar somot babottú ze gam ín neeler, e gam ínore zer boye, eza gam mari aijje ze matar ho, gamsa ho, ere babor gamore fuñsi loiye. Fuñsi lonor fore babottú zettór kura fore, ettór gara kujjonor fore, baf gara tuli, hasat bori dizir fore, dekka mari gara tuli, gita anda mini da bai de. Ettór zer boye hoódde, "Abba, ki kosuri gorilám? Honodin de onor befai no gorí, biyadobi no gorí. Aijja de one gara gorí oitto, onottú neille de gamore. Añí onor zer boye none matar di fuñsi loiyi de. Illa ador ziyore abba, ziyada meri di, hone zaibo de, hone zaibo de." Baba hoódde, "Ze boye de." Tara to aba foribo, lowa foribo, aza foribo, kinda foribo. Etó lombari ziya hoódde baba. Ziya hoódde mongol kunno. Ere bái hoódde baba. Are aba foribo de, kinda foribo de, aza foribo de, mari fela de niki? Baba hoódde. Ei loi lo baba. Onore añí bout dóri maf sai. Onore añí beci beci request gorí. Onolla añí wada gorí. Aijja lóti añí onor fuañti górot uddá no zaiyum. Onor fuañti górot no zaiyum de no. Insán táke farat uddá no zaiyum. Tuáñr górot no. Decót maze uddá insán táke farat no zaiyum. One añár jannat bocci górot. One zodi añár jannat rokká goró de óile, to añí neeli mura goillóm goi. Mura zaiyóre, mura lota fata ere foran bazaiyum. Murar bak baluk kuciyalor fuañti añí fuañti zabana zibon hataiyum. Faile, faile aiyum, no faile uaicca tákiyum. To meherbani gorí onor fuañti dóri onor de añáre ekka kotol no goijjó. Tor maze babe, zer boye engori fot dóri ami ani honor boye babe tura nuaye. Tora fai mari ori zer boye bikka bikka dang dang meri dara diya iye bái. Yar fore manúic ba musolman óiye. Rosul aiyór fore musolman óiye. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam dorbar zai hoódde, "Ya Rosulullah, engori añí nizor zir bari ziyada kotol goijjí de, Allah añár guná maf goribo na?" Toi sáhabai bái hotá bekkín asas Rosulore buzaiye. Maze Rosule formadde, "Ó sáhaba, tui ekmatro la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kalima foronor harone yar age tui zedikkín guná goijjós, bekkín Allah maf gori di félaiye, alhamdulillah. Al-Islamu yahdimu ma kana qablahu." Islam dormo kobul goribar age zedún guná goijjó, bekkín Islam dormo kobul gorar fore maf, Allah tor guná maf gori di félaiye. Kintu sáhaba, ekkán hotá bul, tor zir boye tor fot dóri tor fuañti górot no zaibo honor foriyó, insán táke de farat uddá no zaibo honor foriyó, tottú fot dóri hañdi hañdi maf sonor foriyó. Tui kene tor zir bari ziyada kotol gori farli, tui beci raham zada manúic. Añí tore mana gorí, ó sáhaba, tui aijja lóti ar muúntu no goris, muúntu no goris. Ere kine hono, ayo dosto, ki hoitó de, en ekkan zamana accíl, ze zamanar maze nizor zir bari dóri ziyada ziyada babe maye kotol gori felaito. Ziyada nizor zir bari kotol gora diyan, nizor zir bari nize zinda gare fela diyan, boro zulum ne cóto zulum? Mató na bái. Ella hocót bosór guzoijje? Maiyafuaindóre hoón zulum goijjó? Ya hoón báiyo? Ze? Nombor maze ekkán maiyafuaindóre zulum goijjó de. Ki hoibar oni, maiyafuaindóre bóle miras no dito. Maiyafuaindóre ki no dito? Miras no dito no. Tofsiror kitab ólor maze aiccé de, maiyafuaindóre zodi miras dibo, maiyafuaindóre miras hísabe borat gorí felaitó. Sala, añí mori giyí goi, añáttu duwá bou asé dóro. Añár oinno sompotti ze borat goré, añár beriyaindóre engori ki gorí felaitó? Mató na bái, borat gorí felaitó. Miras no dito. Buzí faijjó né? Maiyafuaindóre miras diya foré né? Mató na bái. Hé? Hoddúr diya foré? Maiyafuaindóre miras, morotfuaindór fuan fuan diya foré náki eddór diya foré? Hosá ze? Morotfua uggúa ekkani faile, maiyafua uggúa hoháni? Mató? Adgani. Morotfua uggúa adgani faile, maiyafua uggúa adgani. Ekkuni. Morotfua uggúa ekkuni faile, maiyafua uggúa honó logora, are ki diya foribo? Miras diya foribo. Yá añárar decót maiyafuaindóre miras de de, beci gom maincóre miras de. Hóraf fune to no de. Gom maincé zune miras de, úniyo maiyafuaindóre miras de de hondin, átir balda, nunor math. No buzó? Zinor maze zonno dile hali zai fare, ena lela in de de. Duanor borat, dóribaindóre de né? No de. Sunar borat? No de. Halake, lizzakari mislu hazzil unsayain. Uggúa morotfuare duwá maiyafuare din di fariba de. Morot maiyafua duwá ekkani faile, morotfua uggúa hoháni? Ekkani. Yián Islam dormor kanun, Kurane hoó diye. Eddó fuan fuan diya foribo, bekkúnottú tiyar borat, sunar borat, góror borat, gudar borat, bekkúnor borat, maiyafuare borat gorí hodok. No matiba? Eddó diya foribo. Óde no dile ken óibo? Há? No dile ken óibo? Buhári Córifor hádis, "من قطع ميراث وارثه في الدنيا قطع له ميراثه من الجنة يوم القيامة." Rosule formade, ze honó mirasdarore miras no dibo, miras fat dibare miras no dibo, miras no dede manúic ibare Allaye jonnotor mirasottú mahrum gorí félaibo. Mirasdarore miras no dile, se mirasottú mahrum gorí félaibo. Sei hísabe Allaye maiyafuaindóre miras dito ki no dito? Mató na bái. Maiyafuaindóre Allaye Kuran Córifor maze, ke sóbai? Aiyó. Kuran Córif ki hoiye, kissú hoiye? Ebela aiyó. Maiyafuaindóre ziyata kotol gora, ziyata meri di garai fela, maiyafuaindóre miras no diya, iín boro zulum ne cóño zulum? Eilla boro zulum ho bosór soille? 600 bosór zomana yián guzori zonor fore Allah zate pake Mokkar zominot Kuraici handanor Abdul Muttalibor nati Abdullar feçottú Hozorot Muhammod Mustafa, nam to Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Iba óilde, ibar bafor nam óilde Abdullah, mar nam? Mato na? Amina. Abdullar beta Muhammod sallallahu alaihi wasallamore Allah Mokkar zominor maze nobi banai fathai de. Allah zate pake nobire en ekkán jinis diye, zibar nam Kuran. Zibar nam ki ze? ترک کر ہیرا سوئے قوم آیا، اور مسخی کیمیا ساتھ لایا۔ Gare Hérattú Muhammod sallallahu alaihi wasallam koumor samne aiccé de, uggwá nuskhaye kimiya Kurane Pak loi aiccé de. Ki loi de? Allah zate pake Muhammod sallallahu alaihi wasallamor uggwá Kuran diye, ki diye de? Iba Kuran ummotolla ain buk. Ei Kuran ibar maze ke soze? Kuran ibar maze 114 wá sura asé. Howá sura asé? 30 fara asé. 30 fara Kuran, 114 wá sura hoóde Kuranot. Ere foila sura ziba asé, ibar nam Suratul Fatihati Makkiya. Dui nombor maze ziba sura, zibar nam Suratul Bakarati Madaniya. Tin nombor maze ziba sura, zibar nam Suratu Ali Imran Madaniya. Sair nombor ziba sura, zibar nam Suratun Nisai Madaniya. Sair nombor sura ziba, zibar nam Sura Nisa. Nisa hoó de Arbi maze maiyafuain dóre. Allah bái, Allah zate pake asmanottú mustokil bábe, alok bábe, maiyafuain dólla uggwá sura nazil goijjé. Allah. Ato bái, Allah. Maiyafuain dólla ki nazil goijjé? Añára morotfuaindor hotá Kuran Corifot beci asé, kintu morotfuaindor namor uggwá sura nai. Morotfuaindor namor uggwá ki nai? Suratur Rijale Makkiya, Suratur Rijale Madaniya, morotfuaindor sura hijrotor age nazil óiye, morotfuaindor sura hijrotor baade nazil óiye, e uggwá morotfuaindor namor ki nai? Mato na bái, sura nai. Kintu har namor sura asé? Maiyafuaindor namor sura asé. Maiyafuaindor namor sura nazil gorí Allaye duniyare e hotá challenge di félaiye, elan gorí di félaiye, e hotá funai di félaiye. Ke só bái, ki óiye, hoói faro ni? Allah Kuran Corifot hoó de, Islam dormo aibar age 600 bosór maiyafuaindore alok bábe tuáñra ze diyan zulum goijjó, maiyafuaindore zinda zinda garai félaiyo, maiyafuaindore miras no do. Aijja Islam dormo aibar age maiyafuaindore tuáñra zinda kotol gorí no fariba, zinda zinda garai no fariba. Allah maiyafuaindore ziyata garai félaiyo naki raitó? Mato na bái. Allah hoó Kurane Pakot, "ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا." Allah hoó de, tuáñra tuáñrar fuaindore hábaile gorib ói zaiba goi de yiánor dóre, imlak mana khashiyatal faqri. Gorib ói zaiba goi de yiánor dóre tuáñrar fuaindore tuáñra zinda kotol no goijjó. Kiyá? Tuáñrar fuaindore hábai diyo añí. Hás gorí tuáñra hoó de, Allah hoó de añí hábai di. Añárar riziki diye hon bole de? Mato na bái. Añárar riziki diye hon? Iyáre añárar góror maze fuain asé de, unottú zale keéngorí soler bái? Keéngorí? Keéngorí kiyá solto de? Keéngorí solto de? SIM card faidde no ze. Edin ek góror maze fura baf hoó de, "Hé, maiyafuare hoó de, fonná no foille bát no fabi. Bát uddá no diyum tore," hoóre fura fua, ite hoó de, "Ín tor bát de, ín añár namot añár lagi de SIM card ottú." Kuran Corif fore de, alif lam fore de, tor fua. Tóile fuaindóttu fusár loile hone faler hoó? Mato na. Suldari bái zodi murubbi ókkolottu, "Mamu, keéngorí solo? Keéngorí kiyá solto bái na? Keñsa bazar bái dilo na?" Kiyé faler de? Kiyé faler de? Keñsa bazare faloiya de naki Allah faloiya? SIM card e faloiya de naki Allah faloiya? Kiyá en hoile kiyá? Ke sara? Ke sara? Sinai. Akabur zon beci akabur. Emon hono faribo de kini akabur hoibo faribo na? Ya 2 gonta deri. Faribo na bái? Ke sara? SIM card e fale de na Allah e fale de? Keñsa bazare fale de na Allah e fale de? Kiyá? E bole, añárar ze SIM card or maze matá gora 13 kezi dóri soille, solin, dánottu óiye naki mozattu óiye? Yián ekka beci matá bolo na tu. Hattú óiye? Ze dánottu soille, dán ín zominot óiye naki asmanot óiye? Ze zominor maze dán óiye, dán ín zoror dara óiye naki mutor dara óiye? Hé? Zor dile dán óde naki muti dile dán óde? Muti dile dán óde, zori zaibo de. Muti dile dán zori zaibo de. Ze zoror dara dán ó, e zor doiya hon? Hé? وأنزل لكم من السماء ماء. وأنزلنا من السماء ماء طهورا. Asmanottú zor doiya hon? پیاسی زمین کے منہ میں پیشکش ہوا یہ پانی، اور بادلوں کو تو نے مے کا نشاں بنایا۔ Ó Robbul Alamin, Zendilla zomin fuwai giyé goi zominore, tui Allah ye asmanottú zor diyóre bizai de na. Tor dui on. Zor dara ki óiye, dan óiye, danottú sul óiye, sulore bosta bori singara tabi añáre diyé de. Thík na? Mato. Dui on. Mato. Dui on. Ani dui on. Allah. Allah handule kor rangiye. Ki waz buzar dile kono de? Dui on. Mato beci óito. Dui on. Ani dui on. Na, gura goijje de ki baba gile de de? Baba gile de de, en na? Hísabe dóro, Allah duiya baba, ar hoite hoyo, Allah duiya baba, Allah duiya baba, ani duiya. Fuzi ende cúndor gori aiyóre din bor sodka ke loiya. Allah duiya. Allah? Baba? Zende diza gori aiyóre, raite rait bor feri baiyar ke loiya. Ya zaiso duano ziro. Sodka gela gela feri baiyar gela, wahane bela tiya wali. Banda meyu sesir bor gela za zai. Musulman gela de bhai. Duiya hon. Mato? Allah duiya, baba ani duiya. Fuzi ende cúndor gori aiyóre, mobail siboiya. Ki siboiya? Tóile Allah formade, ó duniyar insan ókkol, tuáñrar fuaindore tuáñra hábaile gorib ói zaiba hoide, yiánor dore tuáñrar fuaindore zinda garai no félaiyo, zinda kotol no goijjo. Kiyá? Tuáñrar fuaindore riziki duiya hon. Mato? Añára rakai dinor maze riziki duiya hon. Allah zodi jonmo dito dane tone, dan no dito buli soli tone, soli no dito buli bosta singara ani batti ne, ani no batti buli ai batti ne. Tóile Allah ye formadde, إن قتلهم كان خطأ كبيرا. Añí Allah duiya táki bade banda, tui zodi tor fuaindore kotol goros, kobira guná ói zaibo. Ki guná óibo? Tóile ki hol? Allah ye maiyafuaindore maitto hoiye, raitto hoiye? Mato? Raitto. Miras dito hoiye, no dito hoiye? Tóile Allah ye maiyafuaindore kotol no goitto hoiye de óile, Allah ye maiyafuaindore miras dito hoiye de óile, Allattú maiyafuaindore ador beci ne hom? Mato na bái? Siyara decor maiyafuaindore duro hote, Allah ye aró ki ador goijje de? Hé, hoile, ó bái, añí ki hoitó saide, time furai giyé, añí hoile diya. Onorare hotá hoitó somodde, Allah ye maiyafuaindore kotol no goribolla Kuranor maze special mana gori diye de óile, Allah ye maiyafuaindore miras dito hoiye de óile, Allah ye maiyafuaindore ador beci goijje ne hom goijje? Tóile beci goijje de óile maiyafuaindottu Allah cúkuriya beci gora foribo, hom gora foribo? Ya Allah dile añára maiyafuaindottu cúkuriya beci gore to, no gore? Beci gore, hom no gore? Hoy, ene bade duri, 8ta baze. No buzo, muhát dúiyore, uñçor maze rong di, mukor maze makeup di, tin gun neskar matát di, abba edde badu gat di, wo asa di matát loi, no buzo. E bura hodún gat di na kina? Mato. Hé? E bura nelli duro na kina? Bura gat di, kuri uzo sandal di. No buzo, hanor gura maze tar mobail loi. Afa e wafa loi kol guri guri. Banda, bazarot zaiyóre maiyafuainde morotfuainde dhekka don dóile. Kelatoli somudro, bazar mela zaiyóre gura tuli sobi gorot dóile. Maiyafuainde Hudar cúkuriya goródde náki naformani goródde? Allah Kurane Pakor maze formadde, banda, tore Allah zati pake maiyafuaindore zinda garai félai dinti, maiyafuaindore miras no dito dinti, Allah zate pake maiyafuaindolla beci rahám aiyóre, kotol no goríbolla mana gorí di, miras no dito dinti, dito hoiyóre, ze maiyafuainde, bái o dustó buzurgo, duniyar maze honókkan ayaci gorí no fare, honókkan suk cánti gorí no fare, héilla maiyafuaindore Allaye beci ador goijjé né hom ador goijjé? Beci ador goijjé de óile, bái o dustó buzurgo, Maiyafuaindóttu Húdar ehsani, Húdar gulami beci gorá foribó né hom gorá foribó? Maiyafuaindóttu Húdar gulami goittó óile sairgán ham gorá foribó, hom. Hom de. Baikká gorí gorí de, yián fúrai de, 1 minit. Bái o dustó buzurgó, maiyafuaindóttu hoón ham gorá foribó? 1 nombor maze fañs wokto nomaz fora foribó. Fora foribó de. Maiyafuaindóre mari fare né? No mare? No fare? Maiyafuaindóre mari fare. Sairgán ham goille maiyafuaindóre mari fariba. Hoón de. Abar añí kessú guli diyum, añí lamba no hoiyum. Hoón ham olla mari fariba? 1 nombor maze maiyafuainde fañs wokto nomaz no foille mari fariba. Maiyafuainde fañs wokto nomaz no foille ki gori fariba? Mari fariba. Ki añára maiyafuainde waz fúne ni ya? Beci bák búnda óile waz no fúne. Ki górot zaiyóre maiyafuaindóre kúntu dhaiyóre hoiyum de, aijja huzure wazot hoiyé de, tuáñra nomaz no foille maitto hoiyé de. Haré hoiyum de? Ona, ona. Bouwore hoiyum de, tuáñra nomaz no foille? Hone? Hoile maiyafua ki hoibo? Añáráre nomaz no foille maitto hoiyé de hone? Hodo. Tui añí nomaz no foille tui mariba de hone? Hodo. Tui foijjó na? Añí foijjí né? Allah, bái o, maiyafuaindóre nomaz no foille mari fariba. 2 nombor zai, ze maiyafua cúamir górttu beforda neri zagói, héilla maiyafua ibáre mari mari gór bái fariba. 3 nombor maze maiyafua haiz nefas no óiyore góror maze gom asé de obostát cúamiye zorurot fura goittó saile maiyafua zodi zorurot fura no gore, héilla maiyafua ibáre cúamiye mari mari nizor zorurot fura gori faribo. Hoón bái o. 4 nombor maze maiyafuare cúamiye rumor bútore, kamrar bútore cúndor gori hañzai dite saitó sar, maiyafua zodi hañzi bini no za, héilla maiyafua ibáre cúamiye mari faribo. E maiyafuainde hañzi bini rumot dahá de náki berezar bútore dahá de? Berezar bútore hañzi bini zai nai, rumor bútore cúamire hañzi bini dahá de. E hoón ham olla mari faribo? Ere bát anuni, bát fesa óile mari faribo? Saron nun óile mari faribo de, sairgán ham olla. Accá, mari faribo, keéngori mariba? Keéngori ke maitto ze, foila suaror dat zari bole indi. Hé? Nahi hé. Ar hodún mare de foila gusar maze. Foila gusar maiyafuar de aram e, tora bangula gusar. Foila gusar maze maiyafuar ki tuli lage? Bangula tuli lage, na hari do. Rosule formatte, "لا يجلد أحدكم امرأته جلد العبد." Tuáñra nizor bouwore gulam mare ba no mariba. Gulam hoó de añárar decót, gulam de nái, añárar decót goru sóolor. Goru sóolore ze rahám sára mare, héilla bibiyore rahám sára no mariba. Buzí faijjó né no buzí? Allar Rosule mana goijjé, "لا تضرب الوجه", tor bibire cehera sai no maris. Ki sai no maris? Cehera sai, iya bole suar mari. Maiyafuar kotó buzari gele, faikot giyé mottor, maiyafuar no sinan no, no, edin ekku suar gade loi dibe. Cehera sai no mariba, "ولا تقبح", maiyafuar cehera buro ói zagói de, cehera bodoli zagói de, zonom ói de, dak ói zagói de, héilla gori maiyafuare no mariba. Keéngori mariba? No fare ban, no fure ban, duk ówa ban. No fare ban, no fare ban, no fure ban, duk ówa ban gori mariba. Allah añáráre buzí amol goríbolla toufik ata gorouk. Maiyafuain to hoón ham gorá foribo. Iya hoón báiyo? Sairgán báiyo. Maiyafuain to sairgán ham gorá foribo. 1 nombor ma fañs wokto nomaz fora foribo. 2 nombor ma Romzanor ruza raká foribo. 3 nombor ma nizor gaare hefazot gorá foribo. Forda gorá foribo, ortát fordar sáte sola foribo. Kiyá en hoile, bái o dustó buzurgo, maiyafuain hoó de, "المرأة عورة", maiyafuain hoó de fordar bútore jinis, "فإذا خرجت", baár gorí nelile, "استشرفها الشيطان", cóitane hát di sai zaibo. Cóitane hát diyóre morotfuar usakkar di zena goraibo. Etolla maiyafuain ham de fordar bútore rakón, maiyafuain to hoón ham,